pat taona, Upa Mangneo ahung le phat lou ding nakou taute. Pathen thangvahna nanei uvin tin, kakipah uve Pakai, nachate thumna taona. Lhasam pungpung hijongle Pakai, nangin kataona ho neilou kit peh uva. Ngailut kibukim le ho, huhhingna kem phat masa bul a pat a nangin nahin pui uva, tun lhah phat chan gei damsel a bit kei a nahin pui kai tah jeh uvin kakipah uvin, namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Navahchoi la kahin sakhom uvin, tun phat bit mailam a kamachal nadiu ho jong nangin nahin panpi kit uva. Kin kona hin ming chom panmun hin lut ding, navahchoi la hin sa ding, nathu hin phongdoh ding. Dokhang a tou ho jouse kahi uvin nangin, na Lhagao Theng thah thilbol theina khat cheh a nei umpi diuva, nangma umpina le panpina ngaicha, keima ho kahi uvin kaphat ho jouse, ijakai a nakhut a kahin lhandoh soh kei uva, ijat na chu, hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma katao ahi. Amen. Kipa umin, taona lungmon um tah nanei chai tauvin. Tuhin abana amachal utin Bible chang sei ding mu henga ahin, ama jong hung intin, ahung lhun masangin phondoh khat nei kate. Tuni lha hi vangphauvin, gospel artist ho jong hi ijat ham khat in kimanpi diu ahin, amin u hin phongdoh inge. Chingboi Baite ahin, khatna, anina a Mary Vaiphei, thumna a Haominlal Haokip, lina a KG Helun, ngana a Tracy, amaho cheng in kimanpi diu ahin, ivangpha mama jing uvin. Lunglut tah in napan diuvin Pakai min in kitem uve, tun nu henga Bible sei ding phat nape taute. Solchah bung 2 chang 1, chang 2 chang. Chun Pentecost ni ahung lhung tan ahile, abonchauva mun khat na umkhom ahiuve. Chuin pulou halouvin vana konin hui hatah lungging bangin ahung gingin, atounau in chu adimsong jengin ahi. Solchah bung 2 chang 1. Khut beng peh ute. Kipa umin Bible chang ngaitah in seipeh u inu chungin kipa thu iphong uvin, Pathen in phatthei boh hen lang. Abanin vahchoi la nu Vava and nu Lalam. Amani hin asah khom khan ding ahin. Pathen kithopina chang pumin amun le phat lou din nakou taute. Hiche jou tengle Bible chang sei ding pa Mangjathu vetsahna kit le phante. Nu Vava le nu Lalam. Damna phat pha mantam tah in Pathen kahin thangvah uvin, aban tengle tuni kimlou ho phat lai a keini jong phat mantam tah lamkai ho koma kahung chan hung jin, lamkai ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei uvin e. Aban tengle, kimlou ho jouse jong nabonchauvin kangailutna, ahung kikhom mipi ho jouse jong kangailutna chibai kahin bol uvin e. Pathen vahchoi la, nam chom khanna umlou, Pakai Christa jalin ti chu kahin sah uvin. Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh tauhen o. Kipa um lheh jingin, vahchoi la ngaitah in sahpeh teni chunga Pakai min in kipa thu iphong kit uvin. Abanin Pa Mangjakhu Bible chang sei dingin ana kou uvin, chujou teng le vahchoi la nungah Tracy eina kigot kit diuvin kahin hetsah e. Tun Pa Mangjakhu chu phat ana pe taute. Bible chang kan sim ding hi, conductor pa in ma ja sa hi, khat chu na tha sim hi lam hi lam hi. Khat sim kha ka tho ngai, hem bin lang, tulai hi, khomlo kahi, che vang bin, kei hi, Absalom jong lamdang sa ahitan, nabol dang khomlo ho, ahi ti he, ahi ti dan nahi ati le. Kilang asa behseh. Kei jong adih tah kiti le kang jao lou ding ahi. Hiche, kipen nilhah jong chu lilin kin ache lou dang jong kithei lou. Promoter pa jah jong chu kahang lou ding ta. Kahi thei mong mong, he kati lou, kaha le kakiha jan mong mong ahin, kajan nasa nasa. Ahile, ama kahung pe thum kha ding ati. Ahile, ajinga, achu chun a jong gari a ipo ding, ahung neo hung ya, kati talou. Ata ajinga themkhat kali phei ta chu, kachapa kan kisesa le. Ata chu kahung vang na lou lai tong jo, kalung ne tam ning tin le. Ata hi tila chu ka lom lom lou ya. Hi. Ken nong, ningkum a kache chu phachom kasa jeh chu, jao lou chu kati le. Ha kasa behseh in tin, kang jao le. Kin chan lou chu chan ya kang pan thei. Pathen in min mong mong ahi ti. Ken nong kamun Pathen in kathangvah ni. Chule, tusuna la kasa jong chu, ijaro thol tong dan na nam le kilom nam kasa. Hijongle, tua hi Pathen lungset in, KRTC ho jong toh, kibol khom jiuvin. Hijongle, la bol thim tah tah, kin jong hiche Colossia bung a hi, pengthahna kanei vanga, mitin a lhepna kasanna, hiche hi, itun jong pengthah soh kei u jongle hin. Hiche Colossia bung 3 a hi kikankhomna chamkim pen ati a, chutun avel avel a kan sim le la chan gei a kan bol a. Chule la jong kakei masa kum 5 langa hing tan chi kana bol a, amasa loi kana jong, akisah lou na jong sana. Tua chu Bible chang a kan sim ding hin tin. Chuti louva jong kasim nom tan hi, Hebrai bung 12 jong chu, chu jong iha sim ding ngai ahi. Achu, tu suna, ngaidamna thu hi chu kan het thei masang ta kasa jong hi, kei jong, Huhhingna hetchilna, ngaidamna thu hetchil masanga hi Jerusalem langa che ding jong hi kana gel kha ahitan. Hiche ho jong hi nabol thei u, ani kithopi hen lang, nadah kan semdoh thei u ti ho hi kangaija mama. Ajeh chu ken kasa ho hi, kei bol ngai ding katina ahipon, keima kitilkhouna kajou tai ti uva, tuchan geiya kadal. Tuchunga pengthah Christian jong, hiche hi angai ding ngen chang ahi. Ken la sahna phat jong kachan ding ahitan, kaumna khun la bol thei hon. Khumdoh hen lang, kamun, kahunna khun. La, isim, kangaisang pen. Kan sim thei chu Kolosia bung 3, chang 12, 14 chan ati ahi. Tina ha sim ding ngai. Kolosi bung 3 chang 12, 14 chan. Pathen lhanchom um, te bang ta. La, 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 la. Ai, ram bu. Kolosi bung 3 chang 12, 14 chan. Chuti chun Pathen lhanchom mithengte le deitahte bangtah in, khotona le mihem, kineosah, nunnemna le thohhat, hijong chun kivon un. Nangho khat le khat kidemdai to chun, khat le khat chunga themmosahna thu nanei u le, kingaidam to cheh un. Pakaiyin nangho nangaidam bang uvin, nangho jong khat le khat kingaidam to cheh un. Hicheng jouse chunga chun ngailutnan kivon un. Hichu kikankhomna chamkim pen ahi. Ajeh chu koima lhing jou kiam chom lou ding ahi dia chu. Hiche hi ngaidamna pa hi inei lou va. Kolosi bung 3 chang 12, 14 hi, sim cheh ding Pathen pi ta lo. Kipa um lheh jengin, lhahchoi la khat le Bible chang khat le sermon ngai la in, pa chunga kipa thu ko ve. Ti bukim lou ho hi, igel a hile, abol a hi hung kigop khom a hile, ti bukim soh kei ahin. Ajeh chu, ipi jeh ham tia ahile, a design jong ajat chom chom um. Mun khat a, ana me tet tut ding loi na, ana lunghang ding loi, ana kun ding loi, ipi ta hile, kimsel ahi na. Hijeh chun ibon uva, i um khom uva ahile, ti bukim sel ahi ve ti chu. Aphal kit in. Tuhin, vahchoi la, nungah Tracy, ana bol taute. Hello. Ngailut ti bukim lou, huhhingna kema. Tuta hun a last na hun a Pathen pachatna la sa thei dia kaum jeh in, bangkima ima ipisaktu le damna ipetu Pathen min loupi chu pachat in amen la. Chule mipite a hung khom a cheng cheng na bon un, i Lalpa Jesu Christa min in chibai kahung bol ahi. Pathen pachatna dingin ka ngai Jesu ti la hung sa. Lalpa loupina chang hen, kakipah. Kipa umin, nungah Tracy, Pathen in phattheiboh hen lang, tuhin Pathen thu na ngaina lut diu hitan, lunglut tah in na ngai u hitin, tulha hi tou muna phat jouse kan chai hon ding le kilom in. Pan hoi tan na la tin, tuhin thupi sei ding Pastor Thangmang phat na pe taute. Masapen in tuni a, tuchung camp phat kitol tol a, tua na jong, tua na jam kila. Jong a loupi tah mang khom thei dinga, tuna phat mai pi uva, Pau Pathen thangvah in lang. Chule, eiho jouse hi, mun tina, tahsan chate jouse, online a khom jouse, i Pakai Jesu Christa minin, nabonchauvin salam kahin pe ahi. Tuna hi mun deisah in, hichu, akhuni te, iti ham na, i kana sa thei. Tuna hi, khondat nu lamkai noi jong, mi lungchal tah. Kiphalam lou hi, kilom ama chan kan thu le. Jong katin lou, katin nai sai lou le. Ama chan tong jong katin lou ma ki. Kei tim lou, kan chom na ta chu. Ani na chu lamkai le. Lasa ho kiphalam thei uvin. Thusei ho kiphalam thei uvin, ahivangin, i pau. Hello. Kipa umin. Timu tim lou, apat chomna tah tu jong in tuni na ni he uvin. Lasa ho, akiphalam uvin, lasa tim tah ahivangin. I pau, Bible chang sim dan kikou pa chu. Kiphalam lou hela, jouse tha kit ne. Chu ti ham tai le. Akikhom ho hi mu po po ana le, macha sei ngam lou te. Amu lou cha, na tan le, kisei. Tuna che ma, tuna ha mu ni u te. Ati, tha ma ho me. Chu, jing ta sei dingin. Ngai, timu tim lou, kiti ni sa ngai, jing. Timu tim lou, kiti ngai, chang lou, kiti ngai. Ngai, um lou, timu tim lou, kiti sa ja hi. Ai, ba, ba, tu chunga, ngai, timu tim lou, kiti hi, ngai, jing. Ani bo ho le. Tunia timu tim sel a i um ho jan Pathen ka thangvah e. Chule, tujan a i pa jong chu, na kha, kha ngai lou ahi chu. Hilai mun tilou hi chale na ka nei lou ahi. Chale sa lou si. Ahi. Tu chale na nei lou ahi. Timu kim lou jeng timu poi. Nangho sanga pia ka jong ni mu in. Chule vantil jeng ni mu thei. Chule chai chai ngai ni ngai ni sa phe te kimu na hile. Ka tha lu ni. Ti chun nabonchau chunga. Tu chunga kin nei te ho ka nei. Ti pa chu ka sei te he. Ti chun, na gim thei diu ahi, na chol thei diu ahi. Ahivanga, keiho i mu teng le, i silpa, i pu i pa te ka mu tha ji uva. Jing lou chol lou va la chana na ko pa va na loupi ka sa e. Keiho jal a, thilpha na kibol uva Pathen in. Lal lou pu to, pi le pu i pa va na ka tha lou ne jengin, Pathen thangvah u ahi. Hilai Pathen eidil nau thu ho hi, ahethem lou ho ding kana cheh cheh jongle, asunga ho dingin kicheh deu deu, kicheh deu deu lou mi. Tu suni upa ma le, thudang hilouvin Samson thusim a ihi. Thalheng mi. Ajeh chu Samson thusim hi, thusim chim deu ahi lou ve. Ahile tun aman, lesson chu khat na, imu chu ipi ham tai le. Samson kiti hi Messiah toh. Hichu jat sa hi, tutan vai ho va kipu le, Kanan ka va lhun vai, tutan vai ho va kipu le um lou lai. Chulai vai judge dinga, Messiah ding tah a, judge tan tutan vai ho dang he pi ni kisei masa um lou vai. Ama pi ni kisei masa, nu le pa koma hi, ahung peng ding naosen hi, Pathen a khut a ahi, nangin kha me te ne, so, nei sa ko ni, sa ma hi, sa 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 ahi. Ya, sa ni na ya, ahung peng masa ma hi, Nazir, sei na. Sa, ti na ne ka sa hi. Pathen a toh chana Messiah Jesu Christa bang ahi, Israel te cha, a ko a. Ahivang ama chu chun ni lam ba, ani lam chu nei. Ko ko le se ta. Ani lam chu na cha Pathen in a tho tho. A tho tho ba, Philistine te chu a chu tam ta to. Ahivanga, akibangcha pa, ti amancha pa, Pathen asumil jeh a, loupi tah a Pathen amancha a, kicha ding pa chu, achaina ma mitcho a, thi lou e. Athi tah a Pathen amancha kit na. Ahivanga, amona, anse lung ti pi ham tai le, au kicha kasa ti pi ham tai. Tu i Meitei gal vai, tu te gal vai. Mi tamtah hi boi chu. Pathen in, nana Pathen koi, ti lou lai, kiti mo che che. Na, kiti mo che che. Ahile, hitabanga theologian te Pathen tu tu na, kilung lou ngai chu. Ahivang Pathen in na katun te, katun mo, kata lou te, Pathen ta. Ahile, ti su ko ha sa ta tu ngai chu. Katun te ngai ti. Ahile, na nam ke ti ngai ko te ho la. Tu, kali i bol to, kali i bol to, ka ho che che, tu try ta hi, lungkim tah a kihou ding a kihou lou ma tu na. Hiti chan ka ta le ka ka i san tu, ta kia ka le ti tam tam. Ahivang Pathen katun ne. Katun ne he ti a kitu thou thou ve. A cho sa to cho se ta ta. Pathen a kan thou thou. Ja chu, ko te ko na, ko te ko, ko te ko tin, Milong ho khat na ko, an tin mo le, Pathen na ko thou thou de. Hiche kan tai le, tu me la tu Samson chu i mu diu ve, i mu diu ve hi. Abanin, David le kilou te, David chu, positive nga le la, David chu, ane a, ana Pathen ki hi a, ata ko ko Pathen a kisu ko no, ko hi a, Pathen ko ke Pathen la lo ya chu, ai ko ke Pathen lo pi dang ko. Ahin ko Pathen a mancha Israel te chu a keng la ama le ngam chu channa um pen ham um pen a vannoi a te Bible report am chu. Ahi keu ti hi lou ba, a pa la ding pa Solomon lo. Phat kei sa si ma. Chihna hausatna, minthanna, to le pe a, e cha na, chu na. Ahi ba Solomon lo chu Pathen a mancha kei chu. Chihna Tu nung pen hou na chun pen a pi a. Ai ba Pathen a ton na pi chu. Achaina a hoi pen, a hou pen, a min ta pen pa chu. Hung hoi tho Pathen don ta lou chu. Ai le tun, study bol a chu lung lung ta ni piang te le. Solomon in ji 1000 nei a. Athai kem le thum, ajipi le sagi nei a. Achate chu 2000 le hi le ko nei chu. 1000 le hi le ko nei chu. Ai ba cha da la mi khen. Rehoboam se, se ni chu. Ala se ni ka bol ala ka ti mun ke tu ti kan tai. Ipi ama hi cha dang ni ham tai. Ama hin diplomacy ni chu Pathen don ta lou a. Pathen a kona ga kona pa don ta lou a. Je le be le mo, kita lu le ga chu. Je le be a sa la ga. Leng 700 la mo, cha ta ki ten pia. No sa ta ama chu. Ahile hiche leng chanu ho chun a Pathen chu akipu le. Hiche a Pathen chu Solomon a pa hi puja bol a, lungna kisaboi na chu. Ahile chuche puja hi, khona kina kasa ni pang tai le, cha nei lou hi poi. Cha anei jin a cha ho chu, akiteu Pathen lungna na ji chu. Kitan cha, ajeh Pathen kithoina, a tha ji chu. Ya cha cha pa la mu pe. Ni ka sin bo. Hiche tabang tohset melset abol jeh a chu, achapa chan khat seh seh Rehoboam chu, Israel te leng ani. Ibang ta le, Pathen a phat a chu, Israel te leng ani talou, ahung kikoi phat a chu, hung kikeh soh a, United Monarchy ti, lenggam khat a kipote chu, Solomon in chim keu a bana, amit chim keu a bana chu, Leng kiti. Abana tong ding pa koima ni. Hia la chu lenggam chu gate ni kiso. Gate ni kiso a Samaria, Israel lenggam, Judah lenggam toh kiso a. Chule, abana chung che kit na, Israel lenggam chu akhopi Samaria ahi a. Judah lenggam chu akhopi Jerusalem. Gate ni kiso. Ahile chu ahung kitol kit na, Israel lenggam chun Pathen ana nahsah lou khat na chu Pathen in ahin jep uva Babylon lenggam te pan. Aso akai hong jal ta. Akai hong jal uva, akida nung a, nung a chapang kida a, cha chu. Agam a mi ho chu, chita lam ho kichia ho. Akichia hen ule. Ahung kinungle uva hi Judah thilse lou chang ho chu mi ase lou chu. Johan naote le la sa hi chu chu ne. Samaria mi, Samaria mi chu, amaho Judah mi hi uva, ahivang athi tau le ka chang. Hichu ka sa ko la nei, Manipur a hi nei ho chu nei la ko. Meitei kiti khat um in, Pangal kiti khat um in, Meitei Pangal kiti khat um in, khat um in. Chu Samaria mi chu. Ahi kithing talou na. Hichu khat thoi. Hichu kasei nom ti ipi ham tile, Pathen manchah Solomon chun Pathen adalhah phat na chu, achunga Pathen lhasam chu a, achaina lenggam kikeh su, achate khanga lenggam bui kiching kiuva ajotna atoh a kisana, ti se ta. Hitabang hi tun Jesu Christa seiso le Jesu amang ko le. Aseiso ni ho cha boncha a loupina pong ta tu pai. Ahivang amol a, ama hi ko ko pia jelu Juda sun. Bengmang te beng Satan langa lutna, Juda ho namkah ho langa panga, Jesu Christa chu tha dinga ani ho ta chu. Ahivanga, hiche Juda jong chu huina hi pang thotho ahi chu. Ama chu Jesu Christa apidoh a panga, apidoh a chu nai ho na ti thei chu. Huina sangtah a jong ama thotho chu. Ahivanga Jesu Christa akipah diam, akipah diam chu. O, mihem chapa chu nel ma kei akipidoh ding chu tipsa ahi na. Apidoh pa chu apidoh a pidoh le. Hiche tabanga hi, tuna inam sunga hi, Pathen in hung vil nau, adem ho ma kan sa ni. Atahsa hi manchah diu. Ipi ani kithoa. Zalenna SM mu diu chu. Chu ka na nai le. Kinep la ding ahipoi. Ipan pan a ban Pathen manchah thotho ding ahipoi. Ai, ajai ni ti to ni cha ti pa ni ti to, to ni ti to. Ase la pu ho jo ase kisan diu. Apa la pu ho pha kisan diu. Iti jong manchah Pathen nam tiva itun mo diu e. Hichu, eva se wa nei kimu khat chu, Pathen hupina nei kimu khat chu e. Hichu, alhangpi a tuna, upa pu thusei a tuna, iga sei chu nei jong tuna, iva hin tahsan chate kikhom kit u ve. Hiche tahsan chate ho jong hi, ibonchauva tohse te hi tu ve. Pathen jong ima ahipoi. Na, la chom che imangcha ve. Ahivang, apu a chom che jouse, Pathen ama poi. Ima lou vanga chu, imanchah thotho ve. Imanchah thotho ahi vanga ajo ding ding le, ago ha ta kitah ba ka ka, tu ve ding. Paul a Pathen manchah thu hi to ba, sunga kitah lou ni kha ba, aga ini thotho ve. Hijeh chun Pathen in manchah u hi chun, imanchah nau pa toh hi, talent pa hi Pathen kicheh kisih u tin, Pakai min sa bol u te ti, ti bol a kitim nau pa hi. Hijeh chun Pathen in manchah vang pa hi, ibol a thing hi bol ve. Tua mi kim khat hin, puna pun hin biong kun, ibol a chat che bol lou chu. Pa chang thang ma to se na kun ti, a em na. To ka le to se na kun ti, kun che imu su ke u chu. Amo sanga Pathen amu che. Apa hi chu Pathen chun itahsan nau pa aman chu. Itahsan nau pa amanchah a, na itohsah u lui a, Samson banga chu atoh le toh thei. Imanchah le toh thei. Ama pa, kua kitah lou man a toh hi kha uva le. Samson banga ajo le le. Iwa na pan mai le chu. Hiche chun Pathen in manchah nau pa hi, ibonchauva hi le tuna, nasa thim ho, thusei thim ho, lam chom cha Pathen in manchah nau pa hi. Pathen pa chu le sa ti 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 Pathen, ini ngai to si ma he do ya ko ne. Pathen thu sei sei ba Pathen in ma he ya ko te, ibon a ko he su ke ne. Jesu hu a e ma ki su ke mu te. Mo ka te ko ke ma ma ki se. Hichu Pathen in acha chu gel u hitin. Hichu chuna, abana hung kikhin a kikhin u te. Tunia, ahin asei tan, ngailut kibulkim lou ho ni tin, ana he jingin, thalo he jingin. Ahile tunia, na lim bol ho hi, ina nai le, ven lam jong um lou, ahile le, nung jong um lou, nei um jong um lou, hijeh chun society a ngailut chang jou lou. Na, ngailut chang jou lou, kibulkim lou. Hi kit nalai. Ahile chu ka ga ve na hile, Pathen in, kibulkim lou ho, miching mithem ho sanga hi society outcast, marginalized, ati ding ho hi agel ho toh amang sa koi ti hi, ero ga sei to nom. Chun ga ve le ven, Lengte, Second King bung 6 bung 7 a koi ve na hile, mipha li ho chu sim mu ding ahi. Samaria te hi, Israel te, fuhchan masang u, alen thalei lai tah uva hin, Ben-hadad kiti Syria leng uva hin, garden bol uva, ahung kivet. Ahung kivet, thi pai diu ta, thi pai diu ta. Ahile hiche vai amaho hi mipha ho hi, tua, mi chu alvai ti bukim lou vai mi na dei. Hijeh chun, khopa langa le chu, mi a kila khat ta, ko langa ka siam chu. Aga koi lou le hi jo ta, mi en ta le tum ta le chu. Chepa nai ti mipha li ho chu kihou uva, tua hi kila ni kithou thou ding ahi ta. Kila mo ti sang chun, Myanmar te, aman chi lut jeng u ti. Ting ta le su ti jong le ki jong lam ti to ki ta sa ne. Kun ja lam ti ni hoi le ki ba, bu ti mai le ti to. Amo pha ki da am ta ba ki ya ta lu ne. I ti jong le, aba jong ti da jeng u te. I hin jong le an ti u te. Ti chu chi jeng u te. Achea le Pathen kidang tah a chu Samaria khopi sunga sepai le lamkai ho, galhang ho, leng ho, khat jong mang poi. Samaria khopi sunga amite huhhing dinga chu koi amanchah am? Sakol amangcha poi, tengsa amangcha poi, galhang amangcha poi. Pailou a um ho, mipha ani chu amanchah chu. Pathen thangvah. Hijeh a amaho Pathen manchah hi akhel kit lou chu. Ahile achea ahile, Pathen in hiche mipha ani ho chu chan iti asei mo, ajasa mo bang. Mipha ani ho chan la no chu thil u thil bou chu. Ol ol a che ding bou chu ne. Ahivang Pathen kidang tah a hiche mipha ani ho husa chu, Assyria mite chun, Myanmar te, Israel te, galpa kila in na ta le, jam ha. Be le ma jam in ta chu. Aga chea ahile kema ahile, aga, agi ko ka phut pas koi na jam ta. Aga na le me a tak ni lang du je, ki sining lang du je. Hema chu, ama si pri ti ban ta, hiche ki ya, hiche ki ya, ki ho me ta chu. Amo na khat pa chu, Pathen na ta. Hung sei kichang ko ka na le. Ai poi, ti ta hi bol, ti bol le pe. Tu le ko sa le ke ba le, Pathen ta ni ti le so. Sa sa ma sa le. Ti pa le le la o ma, sa ko la ko pe ni sa te ki la ta ho ma ho le. Tu le ko sa ko he ta. Ti ba chu, melma te koma chu, melma te koma chu, ti ba chu. Apha lam ke ta lo chu. Ke ni si ye ba chu. Ani na a chu bu ki ne ba se lo ba. Ni la ta ni lo chu chu bu pha la chu. Ana kin ba le Samaria a bu na bi ke bu pha la chu. Apha lam ke ke ta lo chu. Ba a khai lo ba. Aga sei ya, mipha ni ho chu. Samaria mi alah a mo chu, asa sa mo chu, aga bu he. Pathen thangvah nung hen. Ya chu Pathen mi deimo ho, mi chu albai ti bukim lou ho. Ahile, mipha, mi deilou ho chan a, agel ho ham. Agel ho pi ham. Aban Jesu Christa kha hing kum na kinai. Ihung kinai. Jesu Christa hi huhhingpu Messiah ahi, Pathen Chapa ahi, thilsa bol thei e ti, koi ham aphu pa ha bol pen ham tai le, mi chu albai ti bukim lou chu. Jesu Christa hung ding Messiah hung ding thu kijil, kijil a, kum la kijil a, kum gup kum sagi kijil ho, thempu chung ho, Pharisees ho, Sadducees ho, khat cha hi pha lou chu. Amavang thil bukim lou hon, Jesu Christa chu Pathen Chapa ahi, ti chu photo a phon lou chu. Chule nai le, Jericho ahung na ding ahin, Jesu Christa ahung ija phat na hi, mipha pa ahi. Aja phat na hi, mipha pa ahi, mitcho pa ahi. Aja phat na hi, Jesu Christa Jericho na lampi a chu, ana tou ta chu. Ana tou va, ahung phat na hi, David chapa ka pu nei lungthim khuto, asap jing a chu. Asap jing ahile, ahung asap jing ahile. Hiche Pakai Jesu Christa chapa chu, achung jing chu. Thei chu ta ho chu. Ya, thei ta mi melse chu, Pakai Jesu mu na. Ti chu. Hiche mi melse, ti bu ki lo ki chu. That in that, mu lou chu. Ya, chu melse a mitheng pa, ho la, ho hi pa chu, hiche mi bu pa, mitheng lou pa, chu pa chu mu dai ta chu, asei chu. Ya, chu pu theng cha hi pu ti ti ti. Khat pa ha ke che cha, David chapa ka pu nei khuto, tia sa. Chu ti la, nei ti la, ipi na bol pi nei ham. Ka pu, pu nei mu se. Pathen thangvah. Hiche ipi na sem tai le, miting, miting ma kigel, chule thempu chungnung ho, chuta ho lamkai ho, me Jesu Christa chu David chapa asi ti nom. Aphunggui va chu David chapa, David khangpui a phun a leng khat hung peng ding, Messiah ti ding, Messiah hung peng ding tia sei pau chu. Me, Joseph le Mary chu apen pa ka chu chapa hi Messiah chu. Adei lou, David chapa min tai ka pi lou. Ama va hiche min chapa chun, ha cha ta David chapa ka pu nei khuto chu. Ati ba lai ba chu, yin se na. Achu, chenga. Ipi na bol na lou ham. To yin chu. Iti ta lou me ta. Ya chu ka pu nei khuto. Ka mi hahsa na ko ti chu. Nei khuto le tia chu Pakai het chu la. A khuto phat a ti ti ka te het phat a chu. Ai. Hiche tabang a hi Pathen ngailutna loupi ta di. Angailu pa chu ajut jing. Agel kha pa ajut jing. Hiche tabang a hi, ya, Jesu Christa mi lungsetna hi vet lai le. Tibukim lou ho, tibukim ho Adam a panga, tibukim lou hon Jesu Christa a kona Pathen loupina. Kochang kung ni, athia lou lou jine me lou jong chu, mi kila ta chu. Achi chala chi pesa kite pa hu, apot man ta tham ta khatam de. A tham ha chu. A feel jing chu na. Ama kona, te khat apot le het pa ta chu, ka mi tong kha, Pakai ni sa ma ta min ta ta pa hi mo chu. Ai pu ni ni tong kha. Chu me le chu. Hiche tuna jong hi, mi tamtah lah a hijongle, mi chu alba hijongle, lunggil tah a Christa a lunga ho chu Pathen ahi. Hichu na he. Hichu ahin. Hiche tabang a hi, i vet na ahile. Leiset a Jesu Christa le lai jong chun, Pharisee ho miching mithem hon Jesu Christa chu kalna nei uve. Ahivang michu alba tibukim lou hon, Pathen loupina mu louvin, damna mu louvin, huhhingna kimu lou. Pathen thangvah um e. Abanin Johan naote le la sa e, Samaria nu. Samaria nu chu mi jousen, tibukim lou banga gel, athet lou. Ahilou le, noti mi, ni kichu ta, athet. Pakai chu ama. Ama alu, ama Jesu Christa hi, miching mithem ho dinga hung hi a. Apa tahsan jouse ngai uva, hung dinga hung. Ahi dei dei a michu alba mi hon, pap lang a not ba ho chu aman, society la la an koi u chu. Hijeh chun mi hon, mi jong hon tilou, akimupi lou chu ama. Hijeh chun thuchim kita a, Samaria twi bula chu, sunthip kah le gache a, hiche sunthip kah a chu, akivahpi, mi kitah lou, pasal kitah lou gache, akimupi lou ti chu. Hiche dinmun gei a chu, ya, hiche tai ho chu gache ama kimu. Hiche ti kah a chu, sei ho chu so la, a che kah a chu ama chu kimu chu. Ahile lunggil tah a, akimu tah a, thu ina thu phatah a kasei phat na chu. Khat nu kipah behseh a, Samaria khopi sung kache jal a. Amasa mi mu khu, nang i mo te te, kiche ke nu. Che jal a che pa me sa ko te, kahi ni se ko si chu. Ahile tuni a hiche kila a um nu chu Pathen missionary, evangelist a song chu. Hijeh chun Pathen in, michu alba, chaga genthei, chule michu chu eingailu e. Hiche ngailutna pa jal a chu tuna tibukim a, Christa hinna nei tahsan ho chu, neilou jeh a napeh uva, kibukim lou neikhom u ahi. Pathen thangvah un. Hijeh chun tuna kagel a, aloupi dan hi, aloupi dan hi, tuna hi, kibukim lou ho hi, kachangvah committee kitou theilou. Kachangvah camp crusade la kitou theilou. Min eiti nom lou ding, iti da ding. Na, hiche laitah a tunia, hiva, evangelist teni hin, ama kachang a jong talou. Tuna, tuna kithoa va sum toh lou, pai toh lou. Ikou khom pa hi thil la ngai pon. Hiche ho, avan toh mo ai la cham cham a hui le kimu thei lou uvin. Ajeh le Jesu Christa rapture hung ta hen lang. Ahilou le mo ai koi chi masa ta hen lang hile. Christa toh kimu pon ti na. Na, nei boipi uva, amin chang chai, Christa hinna nanei nam ti ai, test nei bol diu chu. Nei ba na diu chu. Hiche loupi le jeng, no, cha le le, Pathen kathangvah e. Hijeh chun kana le, tunia, hiche thupi a, kaman um chu piak tai le. Luke, John bung 14 chang 6. Athupi kati ba, chot khat ba, sisa ba kati pon. John bung 14 chang 6 ahin. Jesun ajah a, keima hi lampi atah chule hinna chu kahi. Kei a kona chelou chu koima Pa koma lhung thei poi. Pathen thangvah in umhen lang. Keima lampi atah chule hinna kahi, ti chu. Hijeh chun tunia, kibukim lou, kibukim ho hi akoi wan jang jang a tin te. Eiho kibukim lou sese dinga chu, hiche Jesu Christa, keima hi lampi atah chule hinna kahi, ti chu. Hiche tuna hi, Jesu Christa hi lampi ahi. Ati chu, Jesu Christa lampi ahi ati, eiva ta le tuna lungmitna, Christa mu jouse chu, Jesu Christa ama hi ka lampi kilou ka ding mu chu ve. Na, mitcho hon jong, mitha hon jong, kibukim lou. Imi siu ti lunggel in, Jesu Christa chu ga gel chun, ama toh kikai lampi kilou ka ding mu chu ve. Hijeh chun kei lampi atah chule hinna kahi, kei a chun koima Pa koma lhung poi ta si. Hijeh chun Jesu Christa alungmitna kimu thei sese chu ama lunggel puma hi, kala suna hile. Ban ka bu tete. Ahile banin John bung 9, ai, ma kinai le. John bung 8 chang 12 ahin. Jesun ajah uva, asei kit in, keima vannoi sanvah kahin, kanungjui a chun muthima lam ajot lou ding, hinna khovah anei ding ahi. Pathen in thu phatthei boh hen lang. Keima vannoi sanvah kahi, kanungjui a chun muthima lam ajot lou ding ahi, ti chu. Ajeh uva kalungin a kilou ni pen tai le. Ilah uva kalah keiho lah hin. Albai loi umin, choloi umin. Nikum kum masa chu evangelist ipi title ipi u tam, apamchal loi ipi ham. Loi ini sa u chu na ka ti na. Keiho, kanon le keiho, kei apamchal na keiho chu. Kei na. Tum ni sa. Ajeh uva, khomu thei lou ho chu, lou chu. Achang a hung lou khat an kai chu na. Khat an kitu a, anu na ma hung chu. Ahile. Amasanga chepa chu khu amu ahi, anunga mitchopa chu khu amu lou ahi. Na. Amasanga chepa chu khu amu ahi, anunga chepa khu amu lou ahi. Ana hinla, Pakai Jesu Christa in ipi asei ham tile, keima vannoi sanvah kahi, kanungjui a chun, muthima lam ajot lou ding, hinna khovah anei ding ahi. Ai, ta na. Hijeh chun tunia, nangin, khu namu lou a, namasang mi khat, ahi khu lou na, nakitu a nache a chu, aman khu ma nang khu namu ding chu. Pakai Jesu Christa vang chun kanungjui a chun, muthima lam ajot lou ding, hinna khovah anei ding ahi, ti chu. Hijeh chun kalung kasei tan, Fanny Crosby asei hi bang tile, ama mitcho sapi hi chu. Mitcho sapi chu Christa a anei phat a chu, akipah tah tah a khu vahsa ding chu ama na. Khu vahsa ding. Ahile, hiva hi bang tah la, sang khu, jat ma sing doh chu. Ahile hiva, anu koma sing doh hi bang tah le, he nu. Tha apeng kit ding, apeng kit thei ding he nang le. Mi chom a kile ding ahi, so. Na, ipi a sei ham tile, athi teng le, Abraham chu amu teng le, Jesu Christa, vangam pum teng le Jesu Christa amu masat teng le, leiset thil loupi ho jouse mu lou ko ta poi. Ka min a ha ding le Jesu Christa namu le, pai tai ko, Pathen thangvah le. Hia chu tahsa mit, akho athim vanga, tahsa mit achot vanga, lhagao mit aha jeh a chu, thil loupi tah tamtah abol e. Pathen amanchah, tuchan geiya Fanny Jane Crosby la se, kisa chim thei lou chu. Kei ne se, hin lai na to ka che ya tui su ka ga kai ti le. Ta kichim thei lou chu na. Ken he je ding, a tu ting ke ma kai ne chu. Na, ya cha ma, ya chu, khu amu mu ai le, Jesu Christa, ting ke ma, ani mu a, ani lam tu chu, ka tha lou me sa, leiset loupi le mu ko ta poi. Ka mit ka ha a, Christa ka mu le mu ko ta poi ti chu. Hiti phat le, hiti Jesu Christa, keima, ei ya chun, hinna khovah anei ti, a lam chu, khovah lam chu ding, ahinla hinna khovah anei ti chu. Na, mi tamtah, mi chingsen, ai ma mu thim lou ya, ma tam ei mu chu. Na, a mi chingsen, khu mu thei lou. Ana bang khat ja thei lou. Khu mu a thim pha thim ti ke khan thei lou. Ana bang khat a Pathen thu ja thei lou. Pathen kou lou ja thei lou. Hiche jouse sanga hi, nang a i um uva, mi chom um uva, adviser i um uva, Pakai, le na ta ni pai Pathen loupi jo ahi, Pathen thangvah. Hijeh chun tunia, ti ko kim lou ka chan ki ho. Tunin Christa eikou nau ni ko, chu jing ta hen lang le. Pakai ko be tu le ti nan. Tu hi hapta khat jeh hi, ta cho ho hi ni, ti a ni na. Adang ahi poi, na sunga Christa na ba na sung na. Christa na ba na net ta ba sung na. Jesu Christa ret ka lam, iti na chun masa ya ta, iti masa ba ret cha kha ya. Ba la ja la hung ding pa hung. Magnet banga i chop diu bou chu. Hiche magnet pa tu hinam. Tuna hi, mi lou i pu i pa te boipi lou, i sum i la boipi lou, tuna, jen le dai te ho hin. Phat hi kiji vang, hiti, na sunga lhagao hina magnet tah pa tu hinam. Christa le kikoi jop thei pa tu hinam, che i bol bol diu chu. Che ka man tan ta. Hijeh chun, tunia hi, kailut te bu kim lou ho, thil dang um poi, Christa le lungmil a na um a, ama pachan le hinkho mai na. Gospel chang a na le, Bible chang a sina ta ka te. Pakai Jesu hi, che yo te, mi hu sa ja ta ka la kun, ka kithe lou ni ba ta. Ka bu au te lo bol chu. Ya si yo ko ma hi, Tui kha le gal kha kai, mi lam kha kai, kha kai u te ta. Asol na san na ama hi, u te ma Pathen in atao. Atao na ma te ma tai le. Se noi chi va, mo ku ma ke bol, ma ke bol ko a ke u. Jing ka. Pu ma ko la pu ka ko le. Den ku ma, pu ma ta, ku ki ka ko le. Chi yo hai na chi, ku ma ke bol ba le, jing ka ko a ti te na hi. Zomi ham kha ma pa mu mai. A te ma ta ko pa nai. Jesu Christa chun che ho chan kha ke ko chu. A ko ma, ang a u su pa hi dong ni a u su ne. Jesu Christa kei kei ko ne. Kei kei ko ki pa ke pe tan, Pakai na le hi ke ko ko na le ta. Ta ko le ni la. A to la lo boi lo. Hung ta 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 to boi lo chu la. Ji de be ki la ta. O ki kha le la hung lo hung ta na ki. Ti dia dong ta. Tui pi ke lo hung ta. Ki la ki ki wo ta. Ya to Pakai ni hu nge. Ati chu, hijeh chun, Matthew bung 14 chang 30 ila na, Pakai ni hui nge chu. Hijeh a, ati chu pa na Pakai chu, Pakai na kai ho sala. Hijeh a ka sulu ki ham ta, tuna mi chu albai, te ko kim lo hon, thil dang um poi. Oyo ka la kan ko te lungset poi ko poi lo hin. Tui kilong tabang. Ipi dinga kaloi kapai mi na, kaloi kapai lamjona, kaloi kapai khutia, ai le evangelist ni tam tam ta tam ta kei ki ta tam pi thei lou ham. Kit na le ti tu na. Ipi dinga kei patu nu kei hin. Ipi dinga kasunga thil a che kilong thei lou ham. Kasunga ipi dinga thil a ipi dinga kilong thei lou ham. Um nai te. Ama hi ti bang te la, je le ya tui kilong tabang ko. Jate Pakai vet mai. Pakai vet ba, Pakai ke kai sa, Pakai ke bui sa ke so. Ya chu Peter Akikhen le phan tai. Pakai la kisu mo mo jai ba Pakai ha lo jana, Pakai le kadi lo jana. Ya te nu chai ne ka Pakai de ma. Ya thia kikhen lo so. Ya je tu na le ke yo. Pakai chang le ba thina. Khu mu hi jong le Pakai chang le ba thina. El ba jong le. Mi tabang hi jong le, Pakai chang le ahi tu na. Ti hi, i kei le kei ti ni. Hijeh chun, chai le in, ka lungmit a ka ga ve lai. Tunia, ngailut te bukim lou hi. Tuni rapture ta hen lang le. Ahile Pakai hung kit u le. Tun, Colossian, na chai na Bible ka sim ka tin. Thessalonica bung 4, First Thessalonica bung 4, chang 16 ahin. Jin a min ti le Pakai, ama toh agin toh, vantil pu agin toh chule, Pathen jun kon gin toh kithoa, vana kona hung kumlha ding. Chuteng Christa jal a thisan chengse, thoudoh masa diu ahi. Chujou tah le eiho ahing nalai amaho chengse, chu ama toh, vanlai dol a Pakai lamto dinga, mi lam a kitol to diu. Hitia chu eima ti chana Pakai toh ikhom diu ahitai. Hiche la kasei ding ipi ham tile, Pakai hung ding le, vantil pu agin toh, chun kon gin toh hung kithong ding chu. Chu kalung chu kagel lai le. Tunia, Pakai ahung kit ding le hin. Koi ho hiche vantil pu agin chun kon ma ta di ma ta ma te ti diam. He chu tahsan chate hi. Tahsan chate la koi la ma sa ti ding ham te. Ana wa la ma sa ti ding he. Tunia tu bukim lou a party le na bou khom u. Christa hin nei a na bou sese hin. Sum kon in vantil pu agin chu ama la ma sa ti ding he. Ani na chu ipi ham tile. Pakai hung tai ti hi. Koi a mu masat pen ding ham te, tua ni chu ho, Christa in ni chu ho, Pakai mu masat pen ding ahi. Chule, tuna Pakai kong mu masat pen ding koi ham te, tuna lamjot thei lou, albai ding bukim lou, albai hoi, Pakai kong mu masat pen ding ahi. Yo Isai themgao in, mabana Pakai len to ni, ya thei to le chu, a thei to la a chu, kiang nei lou mo tu si, a masat pen ding ahi. Abana, banai le, tuni vela chu, a kot a bu kit thei. Hichu sese, i Pakai hung kum na chibai kipe masa. Na, chibai kipe masa pen ding. Hiti u tila anunga, eiho, keiho, tunia, mi toh thamai koi, mi chok albai ti bukim lou sese, tunia, a sepa le bol sese, hiche nikho chu le, hila ka keiho no, ka dinam tu le. Na, Pakai a na, o, so mi toh ka dinam tu le, ne. Chukit a tham. Ahi bol thei lai poi. Pakai thil bol le, eiho thil bol kibang poi. Tuna nop tha ma kimu mo le jing phala masa te. Phala masa tiu tu le, tahsan chate la jong tu ka gel lai le. Ba ta le ti a tahsan ho. Ahilou vai le, a chaga mi thai ho. Hung masa pi din tin. A tahsan ho in tin tiu tu le. A chai te tiu tu le. Officer tah tah. Minung sa tah tah. Ahi ba Christa hi nei ho. Doctor hi nei ho hi na. Officer tah tah, doctor tah tah, Pakai hi nei ho. Ai ba ba chu. Pakai hi ba cha tah tah ho chu. Masa hi ka ta lu kha na ho. Na. Hiti u tu le, ni ti na, pastor kahi vang, theology sim kahi vang, thupi tah tah pengthah a, na na kigel la, thupi tah Pathen um ho. Ahilou le, tu ta se na hin ko mang ho lu si chu, tah tah hin diu ahi. Chu ka ga gel le ka tha lou ne. Jesu tuna ngailut ti bukim lou ho jouse. Mihem mun ti bukim lou jong le van. Vangam lung masa pen a Pathen in mun pai. John bung 14 chang 1 a chun. Keima ka che ding nangho dinmun ka ga sem ding ahi. Ka sem ding nangho ka pui kit ding ahi. A pui kit ding ho lah a chu. Leiset a hung masa ding anai le, ti bukim lou ho, mi thupi ho sanga, ti bukim lou ho, mi chu alba ho hi, i ya hung masa pi ding ahi. Hiti u le tahsan chate, tun khat mi tu puri. Rat sa mi khai, hung kitoh phat khat le, hung kitoh toh a, evangelist te nang, nang masa, hung masa ding, nang kitoh le nang ka tha lou be ti chu. Tulai hi kei, tuna ngailut ti Pathen lou kei na interpret kabol nom chu. Hiche a masat pi ding u chun. Pathen ding kon chun Adventist kei na masat na te nunga keiho kamasat pi u ahi. Na. Te keiho kamasat pi u ahi. Te neilou chu kamasat pi u. Anunga khu neilou sese hung ni. Na. Abana mitcho ho. Chule anung ho na ja masat pi diu. Keiho anung ho sanga Pakai kalam masat diu. Hiti chule Pakai toh ban ding te toh. Kibukim sela. Tuna keiho eingai masi sai bol ho. No keiho da mun tina jaga lam thei ahi ngai. Mitcho ai bai khuto jouse hi. Keiho mitcho ai bai sese toh kani lam pu nei ve. Themgao kahipoi, Pathen thu, Pathen loupina sei khom nom e. I khel a Pathen ngai lou, Pathen sei khom khom Pathen, Pathen loupi u te. Pai la tang nom te. I ngailu uva, ka Pa Pathen. Ka kipana lom lom e Pakai. Ti bukim lou. Pa bu neo tah ka ngai, na thu ka sim ngai. Nangin thu bukim lou ho, nei ka thu ka sim ngai. Alopi ka sim pan ni ti ka thu ke. Pakai ni sen nangin jong. Nangin alopi pong to na ke ko. Francis ho, thempu chu nangma toh in pangin, hinla. Mitcho an pai te bukim lou ho, na loupina mo jong le. Tuna jong hi Pakai, nangin ngailut te bukim lou, mi tamtah tah ngailut lou koi jong, nei ngailut ji uva. Nei hung vil nau hilai mun a hi. Pakai keiho nangma nei hung vil pa loupi ka chan min te ka tam pai hi. Ka kipah e Pakai, keiho kiveng jou lou kahi, kiveng jou lou kahi. Tuna hi vana chate nei hi, akithokhompi ho hi. U le nao sung le pai tah le jong toh jouse. Ajo khat achamcham a huhhingna kihol thei lou. Ahuhhing pu kimu le ding ham. Ahuhhing pu lamto thei ding ham ti kihol na Pakai. In ko ko be loupi Pathen Pakai min ti ka tao pe. Hiche la hin tabang ti loupi got pu a kipa pe si to ka Pathen Pakai. Hin o Pathen a pu lo hin. Ka mel amu te nangma mel amu jeh a ka lut pe Pakai. Nangma loupina chang hen lang. Tun chunga, ngailut te bukim lou sunga chun na pai tha jong, ani sun a bol chun, pa ho jouse vang Pakai, leiset jong vang ko nang Pakai, van lam a vang ko ni ka ta pe. Chule tuni a ngailut jal a kikou khom te bukim lou ho le, hilai mun hung jou lou, mu te te bukim lou ho jouse o Pathen, na lungset nei chan me nang Pakai, nangma hung ni khom ding le. Pakai vantil pupi ong in chu, nangho la ja masat pen uva, mi chu la mu masat pen a, khut nei ho chu la pi masat pen a. Tibuk kei ni lou ho, nang lam ma kipa chan ma hen kei ni Pakai. Na ngai ni chu ka lungset na tang tang Pathen. Loupina nangma chang in lang, Pathen tang tina. Chule tuna ni mu to sa kham kham hi. Tibuk lou hen lang, tibuk kim hi jong la. Ka boncha Pathen pi ta mi tia. Oi, Jesu Christa min in ka taove. Kipa um lheh jengin, thupi ngainom tah ngaitha tauvin, vangam nikho le mitcho elvai te, mitcho elvai um talou ding ti chu ana heu hitin, kinem lel pou hitin, kingaisah lou hel a, tua kitilkhouna ho chu phatseh a igeldoh jing diuvin, kei kahi, kaloite ho jouse kahin tem kit in, program hi aban in nache kit u hitin, vahchoi la Pu KG Helun hung hin tin. Hiche jou teng le vahchoi la khat ingai kit diu ahin, Nungah Chongboi, Chingboi, Chongboi Baite na, ama pat a jong ina ngai diu hin tin. Hiche jou teng le, kaikhom phat hi khat hung khan na le, aban le khom phat a dinga taona, Pastor ma, iti le phat in. Tuhin, Pu KG Helun vahchoi la sa dingin nakou taute. Mary Vaiphei, artist, gospel artist jong hung ding ahin, na ngah ding, bana hi, lasa ding tamtah inei kit nalai diu ahi. Hello. Hello. Pao ngaina, patet, patet. Hello. Khat kichun sa je mo. Hello. Hello, hello, hello. Ya, ti sa le chun. Bonchauvin nilhah pha. Nilhah pha in musa vai hin sin Jesu Christa thangvah in ipeuvin. Hallelujah. Hallelujah. Khat kam ni kasei lou le thei lou e. Ngailut ti bukim lou, huhhingna kem, vannoi leiset a Kukite lah a um khalou, aumna chu chulai bou ahi. Amen. Ka lai thu kasei nge na. Ka kum lhah chu kei a ahi jing e. Pate hon ni, ini japi hi na. Ka gollhang lai hi, Khomul, ti taute, ti bukim lou. Pathen thusei a vah khat, nani het diu ba, pasal khat. Kei phaijol kang chu ma kom lai he. Keiho, pastor pa in a hi phatseh a kihoulim jiu he, ama chu. Ahung ting le, Lin tam, lin lou tam, kei khat, kikai ve le min, akho khoa min tha nei le ve to. Ana ne lai tah uva hi, achapa chu mi thina kithin sa hi. Ana ne lai tah uva, ka e, aso e, yang ti sa hi ha. Chate chu, Kikhen lah lai e. Mi, abon uva dining table an neh chu het lou e na, an neh lai tah uva. Ka e, aso e ti chu chate chu, leng lah lai e. Chu an neh lai tah chu le chu na ka pui kit u e. Chai chai na chu vel ni vel thum ka kho a chu hung ahi ta e. Chu gollhang, langa kona kang chu, keiho a kona kang chu lang thah galkai um ji ve to. Athah pa chu chim deh dan e. Tu kal nei na ni kito thim ding nahung tah lou ding ti chu. Ai a bol ji a. Tu chu chom tah mol ma chu ka na ka chop sa ji. Kai ji a chom tah ka ti la keu se la chop sa ji. Tabang be se bol hi ta ngo ka ti. Hello, hung mun be sa la kai ang bol a ti. Pathen thu ahung sei le helin, ahung kat, ahung dingdoh le stage a chu, jing le bahar a ni ja ja nei pe diu ve, ti chu jing e ma chu. Ka vet nai le, ti bukim lou ho hi, conference a, lasa khat jong kimu kha pon. Khompi dunga speaker thusei a pang e ti jong akihe kha pon na. Tunia hiche lai muna stage loupi tah uma ngailut ti bukim lou hon phat na man uva loupi tah a na koi u hi hingjing Jesu Christa jal ahi na. Dang mong mong ahi. Khompi a ti bukim lou khat thu sei na da kha uvam. Khompi a speaker chu Ipi a hung ham, lenna a hung ji chu. A chu i vet nai le, chulai vang hi, iti Pathen in avil da ding ham ti chu, ka ga seidoh kit nom e. Hiche chu ka seidoh nom jeh chu, ka natoh ho ga sei in, ngailutna ti kan sahdoh nom e. Hello, hello. Wait, wait, wait. Hello. Amen. Vahchoi ka ngai ta. KC he guna konin ngai ta den. Abanin na chal kit utin. Nungah Chingboi Baite ama la sa ding na ko utin. Chujou jou le nungah Momoi e na kilepi kit le phante. Masapen a, pha le pha hoitah in masa a, Pa Pathen chu thangvah in umhen lang. Keima jong Pathen loupina dingin ken thei tin tuan an ti lai sa nge. Boi, Pathen in phatthei boh in tin. Tuhin, vana nungah Mongoi hin tin, chujou teng le Phujon in phat hin mang in tin, chujou teng le Mary Vaiphei, eina kimunpi leu phan te. Hello, Pathen thangvahna dingin, chan amin in tila chun se. Kipa umin, nungah Mongoi a kon in vahchoi la ngailut umtah in sah boh kit uvin, Pathen in aban a jong phatthei boh in tin, tunung tuban jongle eiho lah a vahchoi la sa thei dingin Pathen in umpi jing tahen lang. Tuhin Evangelist pu phat ana pe ute. Hallelujah. Nom nasah na mo. Pathen umpina mapuina in sam uvin. Tujan i kikhop khom nau jong anom in. Hichan gei eipuitu Pa Pathen thangvahna ipe uvin. Abana jong lenkhom program inei nalai lou hin, ana kinom pou te. Artist ho jong, gospel artist ho jong tua hi ahung lhung soh pan pan ahi ve. lhah kaikhomna speaker pa Pathen in amangcha in, Pathen thu poimo tah, thugil tah ei thumop te ho bonchauva phatchompi diu kasan umin, hijeh chun ama chunga jong athah pen Pakai minin kipa thu kahin seiyin, kahung din lona hi Pathen in eilungset uvin, ngailut um, tahsa tibukim lou ho, tahsa a loi le pai dong phatah hih jongleu hen, Pathen ngailutna chang uvin, mite hon igel khel gam uvin, eingailu uvin, nomtah in camp imang thei uvin, neh le chah, Pathen thu ining lhingsel in ikimang thei uvin, chujongle nilhah seh le kaikhomna, kikhopkhomna hin eingailu ho, adeh in VIP guest, mi thupi tahtah, nilhah seh a kikhoppi uvin, chutah le gospel artist hon jong program te ho ihung jep hoipi uvin, ihung kikhoppi uvin. Eiho ikalsong doh thei pouvin, amaho toh i program adang dang a function dunga iga kimangcha thei pouvin. Amahon chulai muna eiho kom ahin jot lut uva, ihung kiman khompi u hi aman tam isa uvin, tun lhah a jong hi artist ho hin, adeh in VIP guest nei ho um jeh a chu phondohna khat nei ding ahin tin. Tuni lhah a kipa um tah chu guest a ihung piu Pu Doctor Hegin Lhungdim, ortho specialist. Ama hi gu le chang langa specialist doctor ahi. Eimi sunga dinga hitobang doctor ama dinmun hi akhatna ahi nalai jin, aum kha nailou, ama hi amasapen ahi nalai jin. Hitobang tahsa lama jong gu le chang langa doctor themtah ahi a, lhagao lama jong lungmonpi umtah doctor phatah eipiu Pa Pathen ithangvah uvin, aman jong eiho tibukim lou ho gelkhohna le ngailutna jal in Pathen minin aphat man tamtah boina te ho ahin ladoh in, tun lhah in ilah uva ihung toupi uvin, ihung kikhoppi uvin, nom isa uvin, ama jal in Pathen ithangvah uvin, hijeh chun ama jong khatvei in dinpi uvin tin, chulanga ahung kikhom mipi ho le tibukim lou hon jong imu nom diu ahi. Ana beng uvin, aman jong nakhat chang ni kipa thu ahin lang, tilkhouna thu hijongle asei nom um tei ding katahsan in, phat chomcha hin peng. Pakai phai. Phat jouse. Nakipah uvam? Ipi jeh a nakipah u ham? Pathen in eingailut jeh u ahi na. Kei jong kipah e, Pathen ngailut jal a kahi, kei jong. Hinge, phat la sao pou kati, ima hijongle, Oi Pu in eitin dohsah jeh in, achunga jong kipa thu kasei, Pathen loupina chang hen lang, ijakai hi Pathen a kon ahi, ama ahi, ama eipeu ahi in, ihina jouse jong Pathen a ahi. Chuteng le kaphondoh nom chu, Pathen phasah jing le jing nikho, kikhop kikhen pung thum don le, camper ho dinga hi camp bol ding. Na, damdoi hoi tah tah iho u hi, jong hin sei. Pathen, Pathen, so hen. Nakipah uvam? Ikhut ha veng veng u te. Ikhut ha veng veng u. Jing le doctor pa le team ho, free a. Lou le ai hoi mo pi diu. Ihung vil diu ahi ti chu, ava konin ijauvin, ikipah uvin lung um mong in, Pathen in ama jong mapui jing tahen lang. Amen. Damlou te damna hi jing dingin Pathen in mangcha jing hen. Amen. Eihon lethuhna ding nei pouvin, Pathen phatthei boh hen lang, taovai taopi diu ahi. Henge, kipa min chule, tuni lha a gospel artist ho mi ijat ham khat in hung kikhoppi uvin, amaho jong phondohna le amel in mu nom diu ahin, chulanga phondohna hin nei kating, kahin min phah sese chu aban ban in chulanga khatvei in dinpi uvin tin. Amasan Pu KG Helun. Saibang len jong ding pai pai tin. Nahung sit le na din le. Nahung sit ta in na. Langa hi, koi chu koi ham ti hi min lhang sia mo. Het nu mai ya chu na. Nunga Tracy. Nunga Chingboi chu na. Oh. Oh. Nunga Mary Vaiphei jong ahung lhung tan, khut na beng uti, ama jong chu. Tin tu le kipa min te. Nunga Maomoi jong in din tu le kipa min te. Henge. Hoitah in hin ve vo. Amo sisi tuni la a. Pathen mina eiho ngailutna jal a. Ma gola kan he din. Ahivanga na tahsan lou diu he. Pasal teni hi gola ngai talou pi cha. Ma ho na tahsan min na te, ma Mary ho, neopi ho lai chu. Ahivang tuni la ka hi ham de he. Lang sisi vang nunga hi nalai jin. Melu jong hoi thim, a o jong ngaisah cheh u hin na. Chulai mun a YouTube chunga na la sau hi, tou mun a mo hin a vet vet jing u. Ai, ken a kah le, abang khat loi pan kei Mary ka he ti. Abang khat kei Tracy, a ti a ta chu kichu jing u na. Ta chu kihon. Suni lhum lhum a ka umna mun vai kan pui pe tun la na mel tau na hon na hung kimu sau hi. A loupin keiho dingin aman tam lheh jingin. Nangho jal in Pa Pathen thangvahna kahin pe uvin. Artist ho hi tulai tah ding hi aman tam hin. Ong man lou, mi na kou le sum tampi pi a pi a. Ata chu mi kichu jing ahi. Chulai mun a vang hi. Amaho joh hung ding kichu ahi. Tu suna judge eibolpeh ong sa lungvai diu ahi. Tu Jeff Akai jong. Ka lung avai e tin. Hung jou ta hen, hung jou ta hen. Tu suna, nasa ke na judge sa bol chu. Nasa mong mong, hitabang la kipehna chu, amaho jong tou kha lou diu ahi. Ata ta judge bol ho dinga chu, thachol mong mong ahi. Hia chu, chulai vang hin keiho na lethuh ding, imacha pe ding kanei pouve. Pathen in tamtah in phatthei naboh hen lang. Ama na vahchoina uva, na mangcha jing tauhen ti chu, ka vangbohna le kasei thei sun, kipa thu kahin seina hin tin. Chule hiche tua hi bih khat kikhopna inei u hi kikhen teng ule nomtah a tujan hi hung khom ho toh, online a ho toh, lengkhom, Pathen vahchoi khomna le tua hi, kibukim lou ho, ministry langa jong artist um kit in amaho kipan nailou ahi. VIP guest Pu Doctor Hegen jong ana hen tin. Chalanga kona jong boltheina jat jat tuni la hi hung kipolo pan ding ahitan. Langa artist ho toh mix up ma tujan hi lengkhom ibol diu nomtah a Pathen ivahchoi diu ahi ti chu chun kahin hetsah ahi tin. Pathen in phatthei naboh soh kei tahen, kakipah uve, nachung cheh uva. Chulai hi pe ding inei lou hin. Amaho joh hin, in choipeh jiu in alai hin na. Henge. Hichan chu, keima phat hin tin. Tun, nungah Mary Vaiphei, Pathen vahchoi lasa ding kakou tauve. Amen. Bonchauvin janpha. Pathen in hon, hitabang phat pha eipeh jeh in Pathen min kathangvah in. Ajou a lamkai pun asei bangin tulai tah hi keiho lasa ho ahilouleh Pathen thusei ho dinga hi phat hom tho um lai tah ahi. Hiche komkal a chu kei jong kahung lenlut ahi. Jingkah pung 7 a kipat chu kipoi, tuni didi chu kaha boi dan nga chu. Ahinla, tuni chu U Themchun in call in. Nang chu Naloi ten nangaicha uve ati jeh a chu. Masa langa camp ho ipi ho nanei phat le, icon ho, idol ho nanei phat le, jeh chan, masa jong ana kipan jeh chun. Naloi ten nangaicha uve, nahung tei ding ti le. Mongkot program kichai chai a chu kahung pai pai ahi. Intin chu chu. Tua hi Pathen loupina dinga O Khopi Hoi ti la kahin sah ding ahi e. lheh jengin, nungah Mary Vaiphei, na ngainom nauva? Pathen in phattheiboh in tin. Kipa thu, kipa umtah thu khat um jeh a chu kahung bel ding kit ahin, chu ipi ham tile, Pathen ijakai bol thei, Pathen inei uvin. Eiho ministry kibukim lou ihi nauva, atin tun lha kahin sei ma bangin artist hung ho hi amaho jal in ikipah uvin, nasatah in nom isa uvin. Nasatah le hung kikhoppi ho nu le pa te ho, mun chom chom a hung ho, online a jao ho, nangho jouse jal in jong nom kasa uvin, nom isa uvin. Talhan chun, eihon imacha kipa vetsahna pi inei pouvin. Hinlah ijakai nei Pathen inei uvin. Apat tah a natong thei Pathen inei uvin. Hichun adang dang chu thil chom hile artist hung ho chunga kipana le, kipana jal in kipa thu le kipa thilpeh anei nom jin, Pu Doctor Hegin phat hin peng kate. Pana na beng ute. Kakipah e, Hoipu phat neipe kit jal in. Tunin Singngat kache. Jingkah pung 12 toh ni kipan in, nilhah langin hung kile sui. Lampi anom e, nikho anom e, nisa vah jouse. Igam ho kahin vet ahile, mol le lhang ho ahoi, athupin, hamhing ho, thingphung, thingna ho kavet. Thanop nop aume. Kagel in, Kangpokpi kache lai thu, Kukiland Road gari katol thu ho kalung a hung kilang in, Moreh kache lai thu ho kagel in ahile, eimite ichennau gam ho hi itobang a hoi a kati. Pathen in nangailutna lom lom e ti kalung kagel in Pathen kathangvah e. Tuni kho in itobang gam hoi a Pathen in eichensoh uva, eiho gam mama, gam dang a ichenna uva kona galmite ahin manchah, eideldoh uva igam uva ichensoh hi amo um ahipoi. Pathen in bolnom khat anei ti hi mihem lunggel a jong het jing thei. Ama o ja thei Pathen in eihin semdoh uvin, eina koi uvin. Tuni kho in Pathen o ja le asei ngai in nitin in itao khom uvin. Tuni ni 800 pa itao, tao uvin. Vannoiya nam khat jat khat itobang a tao bouseh taose. Hijeh hi mihem in abol theilou thil ahi. Satan in jong abol lou be ding thil ahi. Satan kiti chun houin sunga pungkah ni jong lunglut tah a itohsah nom lou uva, imut sona lhagao ipi uva, lungthim lamang thei ding thil tampi ibolpeh jiu ahi. Hijeh a hi tuni taokhom kiti hi Pathen in thahatna eipeh uva, lungdam tah a thil kibol ahi jeh a hichan ibol jou ahi. Chuna hin keima kakipen kahile, pastor kahipon, theologian kahipon, doctor khat kahi. Hinlah Pathen ngailutna le atohgon hi kicheh tah a kamu jeh. Pathen in chulai muna kisalel dingin eikoi. Asei ngai in tuni chan in, ni 800 val, kum 2 val jen chulai a hung kimangcha tan, nikhat vei cha jong hiche vang Pathen a kona ahipoi ti lunggel mong mong aum thei, aumpoi. Gal a hilou in amun tah a thil si dan ho kave in, tama kakiman in Bible kasim in Pathen mong mong ahi ti hi kahet chen jeh in, tuni chan in lungha lou in min ja sei jongle kathanom jeh jeh. Min eilen chan in, tulai jeng in jong nasatah in ka inkote hi poi jeng kajao cha tai. Kei dinga kalom man ahi, nei kipapi uvin kati. Adem in dem in, hasin seiset uvin kati. Hijeh hin, tuni kho in, kathonghauna khat kasei nom in. Keima, doctor hijai neilou va, kachonset in kum 2 val cheh va kakisalel tai. Mihem hina nabang kom le, ipi kabol ham ti, kom kilang se. Chukit teng le, chulai muna, abul tila pat a, hangsan tah a pang jing, kathong den ahi. Tracy ahi, KZF ho jong hung ji nau ve. Amani jong ka thilhaupi ji. Ka gel in ka hi le, Pathen in nikhat ni teng le phatthei boh nau i chung uva kikit nau i molso phat teng le, lasa them ho hi, hichan geiya na minthang uva, lhagao lam hilou a jong, tahsa lam a jong, hichan geiya sum le pai na ho uva nan chen thei diu ham ti ka lungin ka mu jin ka hi le. Nikho in, nikhat in jong lasa them ho ka in uva hung in, ahipoi, thil ijat bol jong le chun, chulai mun a Pathen min pa hi, chibai in lam sa loi loi in Pathen in vahchoi hi angaisang e. Ken chibai thu ka sei sanga ama vahchoi na sa u chu Pathen lunglam ahi. Hung sa loi loi leu chun, Pathen in ei ding uva golpi chu hin bol loi loi ding ahin bol sai teng le, na lopi di dan ka mu than ka mu e ka ti. Chutoh kilhon in, tuni kho in lasa them mi ma jen in i hung lhatpi uve. Achung uva Pakai min in kipa thu ka sei. Mi kou jeh hilou, gelkhoh jeh a hung ahiu thu jong ka jai na lopi behseh. Lasa them i tam uve, jat nam te nam ho nam mi te lasa them na tam uve ti. Lasa them atam jo hin, neh le chah kimu jou hamham in chen kisem jou hamham hiuvin haosa deu i um thei nai pouve. Pathen in aphatthei boh dinga i tepna ho a guilhun nikho teng le, na nei vangset uva Pathen phatthei na bol diu ahi. Pathen in nam chunga lasa them ho jong, chulai mun a Pathen kouna o, kijahna mun a i tlang sa loi loi lang, Pathen vahchoi loi loi uvin lang, Pathen hin ei phatthei boh loi le ti jong ka ti na ahi. Tuni imacha hi jong le, ka lunga kona tam lou cha hi jong le, a petrol thun na tin deu neocha cha ka hop nom ahi jeh hin, i lasa them ho chulai a khat khat deu tin toh hen lang na. Pakai min in amount thu hilou in, envelope jong ka hin choi pon, khat khat in hin lah peh uvin. Pathen phatthei na boh hen lang, tuni keu hilou a na hung jing jing uva Pathen vahchoi khom ding jong ka hin ti nalai. Oi, oi, nung pi pi le ka deisah. Kipah e, Mary jong hung in lang. Chuteng le, Moi jong hung le. Oh, Pakai. Pathen loupina ding nei sa. Sorry, phat ka ha man thim toh kilou in, ijo langa lasa toh Bible sim pa toh kong kilou in. Ka thim te le he ma bu. Ka kipah e. Hello. Ka het lou he, na ngai na. Avana yo, te hi, te hi, avana ko. Iva sal tanga lang pe ko na. Kipa umin phat jouse, achaina lang chai thei dinga phat pha le damna eipeh Pa Pathen thangvahna kahin. Tunin phat ikimanchah ho chu nom nasah lou vem? Kiphat lam lou hi la, phatna phatna achai chan toh muna kan chai ho hin. Kiphat lam jep jep chu hung ding jiji uva hi. Ipi hijongle ima jouse Pathen loupi kiphonna ding joh a iman hitin. Tuhin phat chaina lang lam lo hitin. Tulha phat kahin man sunga seithei bolkhel um mai le Pakai minin eingaidam uvin lang. Ibol khah u ahilou le isei khah u Pathen lungdei toh kitoh a isei toh ibol toh ho Pathen in phatthei eiboh hen lang. Tuhin kaikhom phat pi khat khumkhana le abana lengkhom ipat theina diuva taona eimanpeh ding Pastor Mang ana kou taute. Jal in, miching ti ma Pathen jal in. Aute. Van le lei asunga thil cheng cheng chunga thunei vaihomtu, leng ho leng, Pakai ho Pakai, hatchungnung pen Pathen, dihtah Pathen, Dimkimlou huhhingna camp program kasem u tuni lha, nangma houkhomna abul nei patpi uvin, boina te, lungkhamna te le kachung uva damlou veisetna thil phalou chom chom te hung lhung thei te ho apat a nei chung kanun pa phat ni khat hi jou thei nei koi tah jeh uvin kakipah un Pa, nakoma kipah thu kasei e. Tua hin phat ni khat te Pa, la vahchoina te, la hin sakhom kit ding program khat nei nalai ding kahiuvin. Hiche sunga jong hin nangma nei umpi kit uva, nei panpi kit uva, boina lungkhamna te ho toh nei chom khen kit uva, kipah tah a nangma kavahchoi uva, kipah tah a nei kikhensah kit ding jong na panpi ngaichan achaina a hi chonsetna ka um lai tah uva hung lhatdoh u ka Pakai Jesu mina nakoma kathum ahi. Amen. Kipa min phat beh khat chai tauve. Tua hi abana lenkhom ipat phei diu ahin. Break tabang ga kilha leu, chat bei diu ahi jeh chun. Aban hi phat hom thom in na. Ibol jou lou diu ahi jeh chun kitup tah a, choh tah a, phat iman diu ahi jeh in, lenkhom ana pan pei u hite. Aban bana jong keng le, Dimkimlou ho lah a jong, mi bol thei artist ho jong na track na kisuhto diu, pansan tuin, lenkhom la, khat le ni ana sakhom masa u hitin, chuding chun worship leader ho, chule musician blind band ho, amaho in, in lamkai uvin tin. Artist ho dang kitho uvin tin, lenkhom la, tah in, khat ni ana sa u hitin. Hiche sung hin koi tabang achun soh a, ache ding ding aum kha le, ache thei lou ho jong chun nakhut dom uvin lang, usher son hin kivet uvin lang, tah le kilha tho uvin na. Khatvei che a che uva le lang ko, ichan jou lou thotho diu ahi a chu. Mipi ho jong kilha tho uvin khat le ni in. La, hiche langa lamkai ho in, in lamkai, kipei tau le kipa um inte. Ta. Pakai vahchoi khom diu ahi. Hello, hello. Mipi jouse, tou thim u tin. Baro nga teng le Johnny Lever hung ding ahi. Kolkata kona kipan in tuhin Mizoram le Aizawl kikah a jot lai hin Churachandpur le Lamka hung teng le limna nei diu ahi. Achaina saute. Ka ngah jing e ka Pakai. Hello. Hello. Chungpan gama ka input sa um. La na sa so ke na mam? Koi lang a ha gin jo ta chu. Pasal lang jo. Numei lang jo ham. Pasal lang jo na. Ahi. Numei ho nang kiham bol lou ngai. Tua hi, amani chal diu hi. Na kigut na bang. Oi, KG ha, nu ta kong kitu de ha, mo. Sarpa. Artist, gospel artist lang sese na mo nan kipu ding. Chulanga loi teo lang sese. Kin. Kan kimo pu ding tin. Akah la le pan te te le lengkhom lai sa khom ji diu hin na. Ai pi le, keiho hung kipan masa min katin na. Ai chu ei nin lo tin hung ta. Chung chu na kichoi thei ta. Ai pi pi na hile, artist ho keiho langa ho kigut ka min uning, amasapen na kou doh kit un te, uning ko chi thei. Talent show bol ding ahi. Pi tunia jat so na sulu mai levin. Hin, chin kichoi kit. Uning jong tunia song competition a jao. Na small mong ahi. Kipa vetsahna uning kipapi na jal jong khut khat ve na beng u te a. Ama jong apena pat. La kitetna, la sa kitetna jaona hi, amasapen hi mai thei hi, uning, ijat vei khatna, la sa kitetna na jao hi. Ha? Tunia bou na jao na. Ipi la na sa ama? I lapiu. Oh, eiho lapi, ipi kiti ham? Tahsa damlou damna na. Lhagao jong damna mun ahi. Chule, eiho nati chu, eiho ministry lapi ham? Eiho ministry hi, amin ipi ti de? CMNTI Gospel Ministry for Disabilities India. Ni, ni sa ko chi mo mo ma cho. Ni sa ko chi. Ni pronunciation e. Ahoi, ahoi, sa kiphalou chu sa ko na ma le. Ni kha ve superintendent hin te ke da. Superintendent. Superintendent. Ipi asei tam gel talou cha. Superintendent te. Ani hin talent ho chen chen na. Khatvei i neo lai u gel don nai thu kha lou na. Secretary hin ti ta. Secretary. Ha? AG, ipi seina ham? Assembly of God. Neo ngai gel doh nai uning in. Nang ha sanga thim jep mang khat vei ngai kit te gangchal a ka pi Sisu, ka pu Sidu ti hi. Nga vei gangchal a sei de. One, two, three. Ka pi Sisu, ka pu Sidu, ka pi Sisu, ka pu Sidu, ka pi Sisu, ka pu Sidu, ka pi Sisu, ka pu Sidu. Ni ka thim che che jing e. Ahile, Jong mai kang, Ngau mai kang, Maipung mai kang, gangchal a na. Vei li vei nan sei de cho. Ahen na. Jong mai kang, Ngau mai kang, Maipung mai kang. One, two, three. Jong mai kang, Ngau mai kang, Maipung mai kang, Jong mai kang, Ngau mai. Nanga usa mo lo ko, nan vet ma, na vet cha, a lung to. Ama ni ko, tu ni la phat, chang ni ham na, na kiging men. Mangneo chu, cheba na dingin, ana kiging sa. Mangneo le, loi nu chu, tu ni la perform bol pi kit de he, chi u ni ma na he. Chun ahile achaina dingin, tanga sei chu, ga vet ka kit u te jinga na sei kit de ya, chu na kithem chu na ta gomin. Lou gal a ka pu toh, ka mu bong bu mu han. Na, mu chu a bong hi a, a bu na mu han ti ne chu, lou gal a ka pu toh, ka mu bong bu mu han. Ka chi hi, ka Hiche onion thipna hi. Onion thum vei gangchal a sei ding hi. One, two, three. Lou gal a kapu toh kamu bong pu mu a, lou gal a kapu toh kamu bong pu mu a, lou gal a kapu toh kamu bong pu mu a. Thim mong mong e na. Phone na na choi masa pin choi pi ta de, onion amin ka he. Ka chona. Min chona chu chu. Agi chu khat kisap khat le, aya, thimil ni chu. Asim chu ipi nati ta, salai a nasim choi chu. Ha? Bora. Bora. Bora la. Bora. Ni sim chu bora. Suna na la sa chu, na het chan chan chomkhat. Mipi na request na chaina ding e. Ha? Sao ne music hi, music bol dau te na, na dei dan dan hin sa ta, ha, la ki ka. One. Ai, mi ja ni na la sa ngai nom e chu. Khai la, one, two, three. Sa dam lou dam na chu ba. Prize, doctor pa prize kape ding. Oh. Uning, kadoh hei khat aum e, please, chang khat o. Uning, koi toh kilou e nati ta. Anu lam khat e, ti, ti, ti. Kilou han sa ne na. Kei ni te kahet khan chi lou. Kakilou na han pen, APC han hoi lai ha. Akan tana. Apukin tana. Kahet, kahet. Akani, akani toh ading chang na. Chule, akani. Kakang ane ti he. Namai kha cha Mary. Ai, kipa me, ning kipa bi vasa na kha be pa ne me te. Mangneo, Mangneo ya ma. A track na suto ta. Pui bina. Aloi mu jong, hen kai bina. Amanin, amasapen in tuni a, lengkhom ibol pau hena. Anop theina dingin, tun la lengkhom. Ti pen hena la ham, la na kia lou pen a ham le. Na jinu toh na kisuto na hon la hi a. Houlim na la sao phan lou hi. Sao lou. Bora, bora. Bora, bora, so, nang rock thei ham ta chu. Hello, hello. Ka la sa masang in. Hello, hello. Thik hai, thik hai. Ka la sa masang in themkhat, mipi ho nuina thei dingin, ka bol khat lai thu them nan jeng kate. Teisinga tu le tua um, Teisinga u Ning hi. Ka bol khat lai a, akho uva Jokim kiti nungah khat um in, ama hin Jokim toh kakichen hi aphal mong mong lou ahi. Ajeh chu ipi jeh ham tile, ama hi, ipi sei da ham, u Ning hi, ama hi, ikihoupi a le, Jokim hi a ina hin, kei chun, na i mong mong le ta chun, kum khat kum ni ka nungah khat kana kipui le ta. U Ning jong alhaset dan lang. Hiche chu English a isei ding ahile, wonderful U Ning is I have to see, CD. Ngailut tibukim lou kem is I have to U Ning wonder still you. Hiche chu ahin, Pathen thangvahna ding, Pathen loupina dingin, Tua la kan sa ding hile. Bye bye ti le kan, ti la hi kan sa ding hin chi. Hichi bye bye ti la hi jo khat le, jo khat le, aphat, nilhah jing a dingin bye bye ti kisa lou hin ti kha vin na tin. Ajeh chu, tuni lhah, ajo a artist Ulun in, i rock diu hen ti chun kati akilip heuvin. Ka gollhang lai a, ka rock ji lai kan gel doh in. Pathen thu hin seisoh tang kating, Pathen. Hello, hello. Ka inneipi kan kimu dan hi le. Asang sang chu kana vet tho ahi. Ka mit hi, khu ka mu lou vanga hi, nungah hi ahoi ka het kit chu. Ipi ka ti ham ka lungdong. Ka gollhang lai chu, ijat na nungah kana hol vanga, aning koi ka hol vanga ka mu mong mong lou. Ana khat, lam them tah khat kan kimu ahi. Very, very hot, hot lai. Ka kichen hun a chun I love you jong ka ti man pon. Ka ti ka kichen man hun ahi ta. Pathen loupina dingin, lungin ka gel in ka gel jing tia Ji Thangboi in ajai lha. Ti le ham. Achep lha chen sang e. Hello, hello. Hello. Hello, testing, hello. Hello, hello. Thank you so much. Athem mong mong in a. Pa, tulai nungah hon phajo ponte. Ajing pon kiho ta dan chu. Kan style ji. Ka style khat umdoh thei tuni lai. Nomo sa heu a pau ni. Le, tua hi, la khat cho thenin, rock thenin, slow rock na. Amel jong, Murasi, na. Mel jong hi, ka hoisa ho la, akhat lai chu. Mai, mai lo jo, ka bol lai, hi da, hi le ka ti na. Ai chu la ji kinei tan. Ba kilo pui. Jo chu. Ji kanei nai pui kati jo na. Ha. Ai thei ta pon na. Tua hi. Nungah men in la khat nang le kei lunggel. Ti jo. Ole adang in pin, na dei um am. Ama sa ding ai. Na dei hen um am? Asa la la chu pen khat. Ha? Asa la la chu pen khat. Langa konin ka lheng e, nanga ka hi na. Ti chu, a Jesu, langa audience ho kona dei hen ngai ji ahin. Ti chun, tuhin, nungah Mary. Tulai tah dinga minthang pen. La hen lang pi jong le, hung oi le chun phan te. Asa ho. Hello. La in kidei dan chu sang katin, ban le, i, ka kile nom tai, ajeh chu kasei bang chu jingkah kipat in ka kichol man pon ahile, ka luchang jong asa jeng tan, ka lel mama jeng in, neina hethem diuvin Pakai min in kahin temin, phat dang jong le nei ngaichat phat u le, hin kou le kahung ji ti thei e ti chu kahin sei hen hen lang. Hilai muna niseh a tao ho, taona, nampi a ding le, Pathen koma taona iman ho jouse chunga Pathen min kipa thu kahin sei in. Aban le kei hin, ka ngaidan khat um in clarification hi ha bol ngai kasa pon. Koi hijongle. Eima chun, dih ahi, pha ahi tia ijui ahile chun, ithipi ngam ding ahi na. Ipi chu kibol jongle, min aseina lang langa on lele pa chu mipi hon jong ibol lou hel ding ti chu. Mihem khat hile kitah tah a ibolna lang langa chu pan angai e ti chu. Mei nei tah a kahin sei hi a, mi jouse a dinga, oh. Pathen loupina dingin kalheng e, kei a nahi, nanga kahi nei chohsa, thil dang ho jouse sangin jong nang kanei kakipah e Jesu tila, athah in, ilungthim ana hong utin chulai ana ngai tau tin, asa thei thei in ngai tau tin. Kipa min. Hiche la hin, Pathen kem ahin, thil dang dang ahin. Thil tampi asem ji. A video dang dang ma YouTube a kingai. Hijongle tunin deisah ding in sa in atum pen ama chu kipa thu sei khat pen ti. Nom in a. Gil ta Pathen vahchoi khom. Anom in. Avel vel in. Amen. kipa thu isei uvin Pathen in ama mangcha jing tahen. Abana Pakhup um lou ham? Dam ne. Gideon la. Gideon, tua hi live a khat an bol leu chun phante. Blind band ho. Gideon. Live a thei am? Ale, akam tam pai mu tam. Ha? Oh, nangma ma. Online a hon nang namu no. Nadei tha no he. Nang hi nahangsan pen in. Ama hi nasah lou le nang sa lou pon te. Pila ha. Pila na sa. Ama sa pen ni sa, ama na sa, ama sa pen sa tang na. Ipi ta. Chin bol ko. Nei ko ko kin ka sai. Line band ho. Tua hi, line ti ho. Music in bol pi ti ho, khamu khat sam lo he. Amin cho ka nen music an bol ding. Chai gol po hen. Ma ngai ta ka nin sa pi ding. A live a jong. In mu nom te deu hen na. Hello. Sa thei hijongleng, oja pun sa, sa, sa jing kisa nom. band ho. O, band ho, thim mong mong uvin. Kipa um lheh jing e. Khut ana beh piu te. Bang mong mong e. Abana hi thil khat ana che jom sau tin na. Amani jong hi test akibol khapon, a battery hi mit pei hitam, chonkai thei nalai ham, khat vei thah khat na tin. Abana artist ho kigon kai na. Haijang a kona, Gollhang Sasat le Lalneochol changa chomkhat na. Ani to, mi alen jo pan, che jel ding ti jeh a nang na da kei ji chong nei lo lo ta. Ai, hano ta, hano ta, hano. Ai, Lalneo. Sasat le Lungkham le ti. Lalneo hi nalo ham Sat? Lalneo chu ham thei lou hin, Sasat hin Lalneo ham man thei lou ding chu. Lalneo hung lou le sum amu lou ding hi. Jingkah le biscuit jong amu lou ding. Lalneo hung lou le jingkah le neh thei neh lou ding ta chu. Hello, hello. Lalneo hi. Ni ding pom te la. Hello. Ai, lang jo ni ta ke lai. A kicha ji cho sa sa ni. La he, pi khat a se na kilung lu mo ne thu ki tan ha de. Lalneo ha lung lu mo ne sa ta na ma he. Kau tam ai vang a, kijam mong mong lou ai ya. Loi pa sa sa lou na het ni ya sa ma nan le lou de na. PS. PS. Na mun na ho pha nam, tu chung kiam nom na sa nam, sei ka. Koi koi ham agilou sisi chun sei, ipi ham bol jiu a, ama na su nung hang ho, na su nung jiu a, kani PS ham sei ta. Sa ngai tan ngai ta. Na het nam. Ipi. Ka tong le, hoi le hoi, nang le hoi, ka lu tai an be. Tina, tina. Oh. En ki hello chu. Apa na se, ipi pi se, se na, ko na se, ko na ha. In le to, koi koi bia bol e ti, bia sei. Ka koma, ho pu. Le le, adu ta al pe. Adi ja koi ja, adi a het ding sei pe na. Achal ha kai he ban. Ka koma to ho. Le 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 an su kha le. Le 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 an su. Kha hi ni. Lo he ni. Ama hi. Tu bang lo he. Ama hi, ni la yo, thei lo hi. Kan ke pui na na hi. Ama hi, hi. Kan ne tu so ke. Yo, tu la ka tu na, a kai le. Hello. Chema chu ipi mong mong dei tam ka lung dong ta. Itanin seu sa. Khoi bu ni a se tu tai. Ki ko wa la. Ka ni. A bo la. A khot. A ki su ha lo he. Wa, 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 ti na. Nang na zo na. Nang na zo na. Sa. Sa, chile do ni dan bang chu. Na sa na sa. Ye si ma. Si ki ma. Kei ma ka lo mai tai. Ka tupa, tun hau le, ewa kona hi, jang thau ahi. Ka Kahung jin kona, kahung pui lha u le, la kahung pha u le, kahung lut u le, chu hin, kahung khat u, khat te, i su khai. Thusim ngai ta bo ko na. Tute gari nahung tha na. Nahung kum lhau le lai hi chat. Cha chu nahung lut u le, koiham khat a keng an sukha. Oh. Nal behseh chu la chi vang chu na. Lunghel lungval ta chi me. Koi na thu jou le mo. Ahile, Pakang, na sei be diu ma. Nahung doh phat na chu chuti kam tam kit. Ana sei vang chu tong ka la le. Ha sa mong mong khat le bo en te. Ka chu la ngai kit ne sa ipi asei na mong mong. Itin jong abol in. Ipi asei ham. Khat na. Pang pa chu. Anu, thil pi ding a le. U lang khat na, pang pa chu, anu, thil pi ding a le. Gollhang khat in chapang pa chu alu kiupi ding ati ahi. Na le, di na. Ai, cho, cho, ka he, he. Ipi asei, ipi asei. Bible. Keu so, so, na han ke ka boi lo de, tam. Choi nai ji to sa na, choi nai. Bible na sim nom. Bible na sim nom. Sim oi, ipi te na sim na ma chai na ding na. Oh, kote, kote. Sao bai hat ni ano. Koi le, as, chi ngai a, lunggel khel lou bang chu. Sa, ipi ti asi ham o. Le, le. Ipi ti asi ham tua chu, ipi asi ham. Bung 1 le chang 1. Hoilai ichan asim. Chang 1, chang 1. Chang 1 le le sim mai ko ati. Sa sak ke ha. Ipi bung ipi chang ngai ta dem. Na, jeng lang le sa kidoh chin u ti o. Jeng lang le abana hi kikhet tau ti o. Pan nalai, nang sei ni um nalai na. Chang chang. Sao lou de o, chang chang na. Atan na dau ke ya. Na hung dau phat na, na anga ji ni het ta lou. Ni thi cho na ding doctor pan na pi kit. Anu mena. As, chutabang hi, chutabang mulou ho vang chavang se jing na. Ano dan chu. Jan jan um nalai hi. As, na numa ho. Hung jang doh sau sau tau la. Mary jong tija diu ta hi me. Bana hi artist lang ho phat khat peu tin na. Koi pen in phat in man pi diu ham. Ka dei lhan khat na mi, nung te langa konin, Pu KG Helun, aman an sa ha taka midang a kou thei lou le, ti kin ve. Ama, na khat. Chok that na, na ngai ta in sa pi David. Ipi te ham. Nu lam neo ho chu ipi ham. Na la dei lhan chu. Oh, hung peng e, Christmas lai. Christmas man gun u ta. Advance, advance. Hey, advance Christmas. Hele, sa te hi le. Hoilai a chu hin hol doh ding tam. Ai ti le, amna jong ka he det lai jin. Dress hi in hin san tin na. Jou ting le kin la, hin ti hol doh ka ti. Esi kipan a kimu thei lou hi o. O ne, imi jong kho mu ta lou a. Khai tu a. Microphone choi na yo. Esi la hung so le. Bem thek thek a vai a hung kili doh hen. Gollhang koi tabang adei um ahile, kei koma nan sei thei u hi. Ka free gift jeng e. Reverend Doctor Pu Seiboi le Hepu PS in kitoh sela, lungthim kibang sela ana sem hon. Chung Pathen el, chungnung pen Elohim Pathen tina chun sa. Chungnung pen Elohim Pathen, thil jouse sem Alpha Omega. Loupi tah in ijakai nasem e, nasem ngam lhen chate anunnom ui. Hatchungnung Jehovah Jireh, aljona lama kaipa. Laltouna tou thim thei louva, achate tulhang a, aljona thuku ahung vil, kavahchoi e. Jehovah Jireh. Leng jouse leng loupi chungnung, meiti nei talou ding a lenggam doh. Kouna oja tahsan chate, nikhat le chu gam a vahchoi e. Jehovah Jireh. Chungnungpen khut toh thempa Pathen, ngailut thuguh a eihung hou. Vahchoi thugil a eipui u. Aloupi ngei e. Ngailutna o, Hatchungnung Jehovah Jireh, kaljona lamakaipa, alaltouna a tou thim thei louva, achate toh lama kaljona thuguh ahung vil. Ka vahchoi e, Jehovah Jireh. Laltouna chungnunga toua, noinungpen a chate henga hung. Cross sunga thina gimnei kalung jou. Sumil pong e cross ngai. Lut thusim chu. Hatchungnung Jehovah Jireh. Kaljona lamakaipa. Alaltouna a tou thim thei louva, achate toh lama kaljona thuguh ahung vil. Ka vahchoi e, Jehovah Jireh. Lalpa loupina chang ka kipah. Hello. China chu na man chu. Hello. Athem e na. Athem e. Ama hi amel jong abem pilpil ahoi jin, a-o jong ahoi jin. Koi tabang adei u mai le, eiho athotho hi. GMFDI te nungah hi. Apeng e ati kasah louna asot thim tai. Ipi hoilam achang amu jong kahe gam tahi. Ajongle, kahet kham kham hin sang e. Kahai gam ahitan. Eijong phale sele, kum 50 hung kival ahita jeh chun, ithu hi kichim tapoi. Amen. Ahe, he din jui ta o. He din chu na. Ala chang ahe he nan se diu he. Vaipen lopna, seidan a oi ve. Leng Herod banga nasa ba. Ngai nom mong mong e na. Abe khut ka beng kit u te. Kipa min. Lai program ho. Pathen mapuina jal in nom tah in phat imang thei uvin ahile, ibonchauvin kipah tah in, ikipah nau, ikipah soh kei uvin, kipana mel kimu soh kei in ahile, Pa Pathen ithangvah uvin. Amen. Tuin, iphat u hi, neokhat hung gei sang thim tah in, nom lheh jongle, anop pat tah a ingah le pha in na. Ichan hin tun lai program ani sau tin, tuni lha phat hung mang ho jouse, phat mun changa hung dingdoh ho jouse chunga Pakai min kipa thu kahin sei e. Amen. Phatthei naboh soh kei uvin tin, chule amun a hin lang online a hung mang ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei jin, Pathen in abonchauvin phatthei naboh hen lang. Amen. Iphat u, achaina hung phatna dingin taona, Pastor Thangneuvin taona khat hin neipeh uvin tin, tuni lha ikikhopna achaina neisah taute. Taute. Ngailut ti bukim lou huhhingna kem kahin bolnau sunga nang na lhagao nei lhahkhompi uva. Amen. Tuni nili chana jong golhingset a nei jopi tah jeh un namin theng kathangvah uve. Amen. Jing nikho jong aphat hung man jingkah apat sun ahin nilhah ahin. Farewell program chan gei nomtah a damna pina kamankhom thei uva. Lolhingset a achaina gei a nangma nei honpi kit diu ngaichan ka Pakai u Jesu minin kahung taokhom uve. Amen.